sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Guerlain Idyll Duet Jasmin Lilas, parfüüm naistele 50 ml. Kui naudid puhtaid ja kergeid aroome, siis tutvu hurmava Guerlain Idyll Duet Jasmin Lilas parfüümiga. Lummavate jasmiini ja liilia nootidega rikastatud luksuslik parfüüm sobib suurepäraselt daamile, kes soovib end tunda kevadiselt värske ja nooruslikuna. Aroomi aitavad esile tuua ka puidu akordid, rohelised noodid, muskus ja roos. Täienda oma parfüümikollektsiooni imelise Idyll Duet Jasmin Lilas parfüümiga ning tunneta heledate lillede aromaatset harmooniat. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.